Aleyküm rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün ben bazı eshablardan bahsedeceğim. Onlar arasında en ilk olarak Hazreti Abdullah bin Cahş'ın zikri vardır. Kendi annesi Umeyma bin Abdülmuttalib Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in akrabasıydı. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in süt kardeşiydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Arkam'a gitmesinden önce kendisi İslam kabul etmiş idi. Dar-ı Arkam o yerdir ki, yahut öyle merkezdir ki Arkam bin Arkam'ın evi idi orası. Yeni Müslüman olmuş olan birisinin ve orada Müslümanlar toplanırlardı. Mekke dışındaydı biraz ve din öğrenmek için ve ibadet yapmak için bir merkez halindeydi. Ve bu şöhretten dolayı onun adı Darusselam dahi olmuştu. Ve 3 seneye kadar bu Mekke'de merkez olarak kaldı. Orada sessiz bir şekilde ibadet ederlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisleri olurdu. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh İslamiyet'i kabul ettiği zaman daha sonra açık bir şekilde dışarı çıkmaya başladılar. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu merkezde Müslüman olan son kişiydi bazı rivayetlere göre. Kısacası bu merkez olmasından önce dahi Hazreti Abdullah bin Cahş Müslüman olmuştu. Ve sonra rivayet vardır. Müşrikler, Kureyş müşriklerinin zulmünden ailesi dahi korunmuş değildi. Kendisi her iki kardeşi Hazreti Ebu Ahmed ve Übeydullah ve kız kardeşleri Hazreti Zeynep binti Cahş ve Hazreti Ümmü Habiba ve Hazreti
Amna binti Cahş ile birlikte 2 defa Habeşistan'a hicret etti. Onun kardeşi Ubeydullah Habeşe'ye giderek Hristiyan olmuştu ve orada Hristiyan olduğu durumda vefat etti. Onun karısı Hazreti Ümmü Habibe bint Abu Sufyan Habeşistan'daydı o zaman. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle evlendi. O zaman Hazreti Abdullah bin Cahş Medine hicretinden önce Mekke'ye geldi ve oradan kendi kabilesi Banu Ghanam deki bütün kişileri cemaate Müslüman oldular. Onlarla birlikte Medine'ye ulaştı. Kendi akrabaları ile Mekke'yi onlardan öyle boşaltırdı ki mahalle boş kaldı ve bütün evler boş kaldı. Aynı durum bugünlerde Pakistan'da bazı yerlerde Ahmedilerin durumları vardır. Bazı köyler boşalmıştır. İbn-i İshak diyor ki Banu Cahş Mekke'den hicret ettiği zaman Ebu Sufyan bin Harb onun evini Amr bin Alkama'nın eline sattı. Bu haber Medine'ye Hazreti Abdullah bin Cahş'a ulaştı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Abdullah, sen razı değil misin ki Yüce Rabbin sana buna mukabil cennete bir saray ihsan eylesin? Hazreti Abdullah bin Cahş arz etti ki ya Resulullah evet, neden olmasın, ben razıyım. Resulullah buyurdu ki o saray senin içindir. Yani bu bıraktığın eve mukabil Allah-u Teala cennete sana yer verecektir. Orada sana saray hazırlanacaktır. Hazreti Abdullah bin Cahş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bir sariye Nahle Vadisi'ne gönderdi. Kitaplarda onun zikri şöyledir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yatsı namazını eda etti. Ondan sonra Hazreti Abdullah bin Cahş'a dedi ki sabahleyin kendi silahlarla birlikte bana gel, silahlanarak seni bir yere göndereceğim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını eda ettiği zaman Hazreti Abdullah bin Cahş'ı kendi kılıcıyla mızrakla birlikte evin kapısında bekliyordu kendisini. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubey bin Ka'b'ı çağırdı ve ona bir mektup yazmasını emretti. Mektup yazılınca Hazreti Abdullah bin Cahş'ı çağırdı ve ona verdi ve dedi ki ben seni bu cemaatin amiri olarak görevlendiriyorum. Ona tabi olarak cemaat gönderilmişti. Dedi ki Resulullah tarihte vardır. Daha önce o cemaat üzerine Hazreti Abdullah bin Haris'i görevlendirmişti. Fakat yolculuğa çıkmadan önce kendi evine gittiği zaman onun çocukları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelerek ağlamaya başladılar. Bunun üzerine Hazreti Abdullah bin Cahş'ı onun yerine gönderdi amir olarak. Hazreti Abdullah bin Cahş'ı gönderirken Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun lakabı Amirul Muminin olarak ona lakab oldu. Siretul Halebiye'de yazılıdır. Böylece Hazreti Abdullah bin Cahş birinci şanslı sahabidir ki İslam devrinde Amirul Muminin lakabı kendisine bu lakab verildi. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anhu ayeti kerime yasaluna kan şahril harami kitalin fih, bunun tefsirinde bu olayın zikrini şöyle beyan etmiştir.
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke Mukarreme'den hicret ederek Medine Münevvere'ye teşrif buyurduğu zaman ondan sonra Mekkelilerin öfkesi dinmedi. Onlar Medinelileri gözdağı vermeye başladılar. Sizin bizim arkadaşlarımıza yer verdiniz. Onun için sizin için bir tek yol vardır. Yahut onların hepsini öldürün. Yahut Medine dışarı çıkarın Medine'den. Yahut biz yemin ederek söylüyoruz ki Medine'ye saldıracağız. Ve hepinizi öldüreceğiz. Karılarınıza sahip olacağız. Yalnız gözdağı vermekle kalmadılar. Medine'ye saldırmak için hazırlıklarda bulundular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o günlerde durumu böyleydi ki birçok defa bütün geceye uyanık kalırdı. Aynı şekilde eshablar geceleyin silahlanarak yatağa girerlerdi ki geceleyin birdenbire saldırıya geçmesin düşman. Bu durumda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tarafta Medine'ye yakın onun etrafındaki yaşayan kabilelerle anlaşma yapmaya başladı. Eğer böyle bir durum olursa siz bizimle beraber olacaksınız. Ve diğer taraftan bu haberlerden dolayı ki Kureyş saldırıya hazırlanıyorlar. 2 Hicri senesinde Hz. Abdullah bin Cahaş'ı 12 kişiyle birlikte Nahle'ye gönderdi. Ve ona bir mektup vererek dedi ki 2 gün sonra açılsın bu mektup. Hz. Abdullah bin Cahaş 2 gün sonra mektubu açtı. İçinde şöyle yazılıydı. Sen Nahle'de kal ve Kureyş'in durumunu öğrenerek bize haber ver. Tesadüf böyle oldu ki bu arada Kureyş'in küçük bir kafilesi ticaret malı ile birlikte geliyordu Şam'dan. Oradan geçti. Hazreti Abdullah bin Cahaş kendi fikrine göre onlara saldırdı. Bunun neticesinde kafirlerden bir zat Amr bin al-Hadrami öldürüldü. Ve ikisi yakalandı. Ve ganimet malına dahi Müslümanlar onu ele geçirdiler. Medine'ye geri gelerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu olaydan bahsettiler. Resulullah çok öfkelendi. Ve dedi ki ben size savaş iznini vermediydim. Ganimet malını dahi kabul etmedi. Etmeyeceğim dedi. Kabul. İbn Cerir Hazreti İbn Abbas'ın rivayetiyle şöyle yazmıştır. Hazreti Abdullah bin Cahaş ve onun akrabaları böyle bir hatada bulundular. Onlar düşündüler ki şimdi Recep başlamamıştır. Halbuki Recep ayı başlamıştı. Onlar düşündüler ki daha 30 Cemazius Sani'dir. Recep başlamamıştır. Kısacası Amr bin al-Hadrami Müslümanların eliyle öldürülmesi müşrikler bunun üzerine gürültü yaptılar. Şimdi Müslümanlar bu kutsal ayların hürmetine dahi bakmıyorlar. Bunlarda savaş yapılmıyordu bu aylarda eskiden. Müslüman diyor ki Allah-u Teala bu ayet-i kerimede bu itirazdan bahsederek diyor ki şüphesiz bu evlerde savaş yapmak çok kötü, çirkindir ve Allah katında günahtır. Ancak bundan daha büyük günah şudur ki Allah-u Teala'nın yoluna mani olunsun ve Allah-u Teala'nın tevhidi inkar edilsin ve Mescid-i Haram'ın hürmeti batıl sayılsın. Ve bunun oradaki vatandaşlara bir suç işlemeden yalnız şu sebepten dolayı ki Allah-u Teala bir tek Allah'a inandılar, onların evlerinden çıkarılsınlar. Siz bir şey aklınıza geldi fakat düşünmediniz. Siz kendiniz ne kadar büyük suçlar yapıyorsunuz. Ve Allah ve onun Resulüne inkar ederek ve Mescid-i Haram'ın hürmetini batıl sayarak oradaki vatandaşları çıkararak ne kadar çirkin işleri yapıyorsunuz. Siz kendiniz bu çirkin işleri yapıyorsunuz. O zaman Müslümanlara nasıl, hangi ağzıyla itiraz ediyorsunuz? Onlardan yalnız bilmeyerek bir hata yaptılar. Fakat siz bilerek bütün bunları yapıyorsunuz. Sahih Buhari'nin bir hadisinin şerhini beyan ederken
Hazreti Seyyid Zeynul Abidin Veliullah Şah radıyallahu anh Hazreti Abdullah bin Cahş'ın şahsen şöyle zikir yaptı ve onun izah ederek şöyle dedi ki olaylar anlatıyorlar ki o Taif'e hangi gayeyle gönderilmişti, onlar tam olarak başarılı kaldılar ve esirler vasıtasıyla Mekke Kureyşlerinin planları konusunda tam bilgi edindiler. Hazremi'nin olayı bir arada ve tesadüfi bir hadiseydi. Bazı muharifler şöyle ileri sürdüler bu fikir. Bu bazı kimseler muhacirlerin gasp edilmiş olan evlerini telafi etmek düşünüyorlardı. Bu doğru değil. Aksine bunun asıl gayesi şuydu. Hazremi kafile ile birlikte Hazreti Ebu Süfyan bin Harb'ın kıyadetinde giden kafile ve Kureyş'in savaş planlarını öğrenmek konusunda onlar tam başarıya ulaştılar ve bu iş gizli olarak onlara havale edilmişti. Onlar küçük kafileyi kendi eline geçirmeye fırsatını bırakmadılar. Bu uzundur ki onlar Kureyş Mekke'sinin için savaş bilgi için öğrenmek için gönderildiler. Fakat onlar kafileden mal gasp ederek geri getirmeyi kafi gördüler. Hazreti Abdullah bin Cahş büyük bir eshablardan birisiydi ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halasının oğluydu. Kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir güvenilir birisini bu iş için seçti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke Kureyşlilerinin savaş hazırlıkları hakkında bilgi edindiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi hazırlıklara girdi. Ve bu hazırlıklarda tam sır olarak sır tuttu. Diyor ki şüphesiz mazide bazı rivayetler vardır ki savaşlarla ilgili rivayetler vardır ve orada vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah bin Cahş ve kendi arkadaşlarıyla öfkelendi. Fakat bu öfkelenme, kırgınlık tam yerindeydi ki öyle bir durum ortaya çıkmıştı ki fitne uyandırabilirdi. Fakat çoğu kez bazı işler zahirde hata gibi görünüyor. Allah-u Teala'nın iradesine göre oluyor. Bazı küçük olaylar büyük neticelere sebep oluyor. Pek mümkündür ki Hazreti Abdullah bin Cahş'ın kafilesi gönderilmeseydi ve onun yaptığı yapılmasaydı Ebu Süfyan'ın liderliğinde Şam'dan gelen Medine'ye ulaşsaydılar kafirler ondan istifade ederek büyük bir hazırlıklarla Müslümanlara saldırabilirlerdi. Ona karşı koymak az sayıda olan Müslümanlar için çok zor olurdu. Fakat Hazreti Abdullah bin Cahş'ın olayı ile kafir liderleri öfkelendiler ve bundan dolayı 1000'e yakın silahlı orduyla birlikte Bedir yerine geçtiler ki onlar kafilelerini korusunlar. Onlar bilmiyorlardı ki orada onların ölümü orada mukadderdir. Diğer taraftan şöyle imkan vardı. Eğer ashab-ı kiram bilseydiler ki bir ordu, silahlı bir ordu ya mukabil onlar götürülüyorlar. Onlardan bazı kimseler tereddüt ederlerdi. Onun için sır çok faydalı oldu ki bugünkü istilahda onlara camouflage denilir. Camouflage. Tarihte yazılıdır. Allah ve Resulünün sevgisi onları dünyadan bir niyaz etmişti. Eğer onların temennileri var idiyse yalnız şu idi ki can Allah yolunda verilsin. Onların bu arzuları tamamlandı. Ve al-mucaddav fillah Allah yolunda kulağı kesilmiş. Onların bir bariz ismi haline geldi. Bu konuda
daha detaylı olarak Hazreti Abdullah bin Cahş'ın duası nasıl kabul ediliyordu? Kendisinin şehadetinden önceki bir olay meşhurdur. İshak bin Sa'd bin Abi Vakas kendi babasından rivayet eder. Hazreti Abdullah bin Cahş benim babam yani Sa'da Uhud gazvesi günü dedi ki gel Allah-u Teala'ya dua edelim. Her ikisi bir yere geçtiler. Önce Sa'd dua etti. Ya Rabbi ben yarın düşmanlarla karşılaştığım zaman öyle birisiyle karşılaşayım ki saldırı konusunda kuvvetli olsun ve korkusu üstün olsun. Ben onunla savaşayım ve onu senin yolunda öldüreyim ve onun silahlarını ele geçireyim. Abdullah bin Cahş amin dedi. Ondan sonra Hazreti Abdullah bin Cahş dua etti. Ya Rabbi yarın öyle birisi benim önüme çıksın ki saldırı konusunda sert olsun ve korkusu üstün çıksın. Ben onunla senin ile savaşayım, o da benimle savaşayım. O üstün çıkarak beni öldürsün ve benim burnumu kulağımı kessin. Ben senin huzuruna hazırladığın zaman sen bana sorasın. Abdullah kimin yolunda senin bu burnun ve kulağın kesildi? Ben arz edeyim ki ya Rabbi senin ve senin Resulün yolunda. Cevabında sen dersin ki sen doğru söyledin. Sa'd diyor ki Hazreti Abdullah bin Cahş'ın bu duası benim duamdan daha üstündü ki sonunda ben onun burnunun her iki karnının kesildiğini gördüm. Zalimane bu iştir. Kafirler bunu yaparlardı. Ve bu bazı terörist Müslümanlar aynısını yapıyorlar İslam adı altında. Hazret Muttalib bin Abdullah bin Hantab bin rivayeti vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a yaklaştığı zaman Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine yanında bir yer vardı. Uhud savaşına giderken Resulullah orada ikamet etti. Gece orada geçirdi. Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anha bir yemek getirdi. Nebiz getirdi. Resulullah yedi, o eti yedi ve nebiz içti. Bir çeşit şerbettir. Haririye benzer bir şeydi. Sonra Resulullah o kabı aldı. Bir sahabi o kabı aldı. İçinden bir şey içti. Sonra başka o kabı Hazreti Abdullah bin Cahş aldı ve onu bitirdi. Adamın birisi dedi ki bana da ver. Sen biliyorsun. Yarın sabah nereye gideceksin? Hazreti Abdullah bin Cahş dedi. Hazreti Abdullah bin Cahş dedi ki evet ben biliyorum. Allah-u Teala ile böyle bir görüşmek ki ben içmiş olayım. Tam iyi bir şey yemiş olayım. Onu ben çok seviyorum. Susuz olarak onunla görüşmekten önce ashabların Allah sevgisi de çok acayiptir. Onun için hazırlıklar dahi çok acayiptir. Hazreti Abdullah bin Cahş ve Hazreti Hamza bin Abdülmuttalib bir mezara kondular. Defnedildiler. Bunlar teyze oğullarıydı. Şehadet yanında 40 yaşından biraz daha fazlaydı. Hazreti Abdullah bin Cahş'ın. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi velisi oldu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun oğlunu Hayber'de mal satın alarak ona verdi. Hazreti Abdullah bin Cahş'a düşünce sahibiydi. Bu üstünlüğe sahibiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir günü Bedir hakkında bazı ashablardan istişare ettiydi. Onlardan kendisi dahi birisi kendisiydi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Uhud gazvesinden geri dönerken Hazreti Abdullah bin Cahş'ın kız kardeşinin bir olayından bahsediyor. Tarihte şöyledir. Kendi kelimeleriyle şöyle beyan etti. Bu savaşta yani Uhud savaşında biz görüyoruz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl havsala gösterdi ve güzel ahlak vasıflarını ileri sürdü. İnsanlara sempati
gösterdi. Bu savaştan öğreniliyor ki ne kadar yüce ahlaka sahibidir Resulullah. Ve bu savaşta ashabların çok büyük feda özverilerinden dahi haber alıyoruz. Diyor ki ben o günden bahsediyorum. Ne zaman savaş bittiğinde Medine'ye geri dönüyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Medine'nin kadınları kendi şehadetinin haberini alarak bir karar oldular. Kendi gelişinin haberini dinleyerek kendi istikbali için Medine dışına kadar çıktılar. Onlardan kendi bir baldızı Zeynep binti Cahş dahi vardı. Onun 3 en yakın akrabaları savaşta öldürülmüşlerdi. Şehit olmuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce buyurdu ki kendi ölülerini ne üzül. Arapçada bir deyim vardır. Yani ben sana haber veriyorum ki senin akraban öldürülmüştür. Zeynep binti Cahş arz etti ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem hangi ölüden ben üzüleyim? Dedi ki senin dayın Hamza şehit oldu. Hazreti Zeynep inna lillahi ve inna ilahi raciun dedi. Ondan sonra dedi ki Allah-u Teala onun derecelerini yükseltsin. Ne kadar iyi ölüme sahip oldu. Ondan sonra Resulullah dedi ki başka birisinin ölümünü haber al. Zeynep dedi ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimin? Resulullah dedi ki senin kardeşin Abdullah bin Cahş dahi şehit oldu. Zeynep tekrar inna lillahi ve inna ilahi raciun okudu ve dedi ki elhamdülillah. O da çok iyi ölüm sahibi oldu. Dedi ki Zeynep başka bir ölüden de sana haber vereyim. O da sordu ya Resulullah kimin? Resulullah dedi ki senin kocan dahi şehit olmuştur. Bunu dinleyince gözlerinden yaşlar aktı ve dedi ki üzüldüm. Bunu görünce Resulullah dedi ki bak kadın kocasını ne kadar fazla seviyor. Ben Zeynep'e onun dayısının öldüğünü beyan ettim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim dedi. Kardeşinin öldüğünü beyan dedim. O da yine inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Kocasının vefat ettiğini görünce ah dedi ve dedi ki eyvah ve gözyaşlarına sahip olamadı ve üzüldü ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki böyle bir durumda kadın en yakın akrabaları ve kan akrabalarını unutuyor. Fakat kendisini seven kocasını unutamıyor. Bundan sonra Zeynep'e sordu. Sen kocanın vefatını dinleyerek niye eyvah dedin? Zeynep arz etti ki ya Resulallah ben onun oğullarını hatırladım. Kim onlara bakacak? Burada kocasının sevgisi, seven bir koca olursa karısı onu hatırlıyor fakat onun çocuklarına üzülüyordu. Ondan bahsetti. Ve bunda bugünkü erkekler için dahi ders vardır. Kadınlar için dahi. Sevgi sahibi koca olun ve çocuklara aldırış eden anneler olun. Onu düşünen. Sevgili kocalar olmak için kadın ve çocukların hakkını dahi vermek lazım. Onun için bugünlerde biz şikayet alıyoruz ki hak verilmiyor. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel şey buyurdu. Dedi ki Zeynep'e ben Allahu Teala'ya dua ediyorum. Allahu Teala ona senden daha kocandan daha fazla birisini sahi birisini ortaya çıkarsın çocuklara bakan. Aynı duanın neticesiydi ki Zeynep radıyallahu anha'nın evliliği Hazreti Talha ile oldu ve Muhammed bin Talha doğdu. Fakat tarihlerde zikir vardır. Hazreti Talha kendi oğlu Muhammed'i seviyordu. Fakat Zeynep'in daha önceki çocukları daha fazla seviyordu. Ve insanlar diyorlardı ki birisinin sevgisini böyle besleyen Talha'dan daha iyi başka birisi yoktur. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duasının neticesiydi.
Sonra ikinci zikir vardır. Hazret Ka'b bin Zeyd'in zikri vardır. Kendi ismi Ka'b bin Zeyd bin Kays bin Malik idi. Kabile Benu Necar ile alakalıydı. Hazret Ka'b radıyallahu anh Bedir gazvesine hazır oldu ve Handek gazvesinde şehit düştü. Deniliyor ki kendisi Umayya bin Rabia bin Sakr'tan bir ok almıştı. Bere Mauna'nın eshablarından birisidir. Orada onun arkadaşları şehit olduydu. Kendisi kurtulmuştu. Bere Mauna'da. Bere Mauna öyle bir yerdir ki orada Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kabilenin söylemesi üzerine 70 eshabı gönderdi. Onlardan birçoğu Kur'an hafızları ve kari idiler. Ve onlar aldatarak hepsini şehit ettiler kafirler. Bir tek Hz. Ka'b kurtuldu. Kendisi dahi Bere Mauna'nın olayında şöyle bakımdan diri kaldı ki kendisi o zaman dağa çıkmıştı. Bazı rivayetlere göre kafirler saldırarak kendisini dahi yaralamıştı çok şiddetli bir şekilde ve kafirler ölü zannederek kendisini terk ettiler. Fakat o zaman daha diriydi. Daha sonra canlı bir şekilde Medine'ye ulaştı ve Allah-u Teala tekrar ona hayat verdi ve sağlığa kavuştu. Üçüncü zikir Hazret Salih Şükran'ın zikri vardır. Onun adı Salih idi ve lakab Şükran idi ve onunla tanınıyordu. Hazreti Salih Şükran Hazret Abdullah bin Avf'ın kölesiydi Habeşistan'dan olan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona hizmet için onu sevdi ve Hazret Abdurrahman para alarak ondan satın aldı ve bazı rivayetlere göre Hazret Abdurrahman bin Avf bir kuruş almadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verdi hizmet etmek için. Hazreti Salih Şükran radıyallahu anh Bedir gazvesine ortak idi. Çünkü köle idi, diri değildi, hür değildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir pay vermedi. Hazreti Resulullah Salih Şükran'a götleyici yaptı esirler üzerine. Salih Şükran bekçilik yapıyordu esirleri. Onlar kendileri para veriyorlardı. Male ganimetten daha fazla mala sahip oldu böylece. Ganimet malından bir pay alamadı fakat o bekçilikten dolayı ganimet malından daha fazla mal ele geçirebildi. Bedir gazvesinden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu hür yaptı, bıraktı. Serbest bıraktı. Hazreti Cafer bin Muhammed Sadık diyor ki Hazreti Şükran Ehl-i Suffa'dan idi. Her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kapısında onunla oturuyorlardı. Hazreti Şükran'ın bir saadeti vardır. O da şu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güslü ve defnine dahi ortak oldu. Hazreti İbni Abbas diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun gömleğinde gusül edildi ve kendi kabrinden Hazreti Ali, Hazreti Fazıl bin Abbas, Hazreti Kusum bin Abbas ve Hazreti Şükran ve Hazreti Avs bin Havali defnedildiler. Hazreti Şükran bu konuda diyor ki Allah-u Teala adına yemin ediyorum ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mezar altında bir çarşaf serdim. Kırmızı renkli bir çadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kullanıyordu. Hazreti Şükran beyan ediyor. Ben bunu sevmedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra başka birisi onu kullansın. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kullanıyordu ve yere dahi seriyordu bazen. Gazve-i Müreysi zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Şükran'ı esirler ve Merasi ahalisinin
elde edilen mal ve hayvanlar üzerine gözetleyici, bekçi yaptı. Güvenilir bir kimseydi. Onun hakkında zikri vardır. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Şükran'ın oğlu Abdurrahman bin Şükran'a Hazreti Ebu Musa Aşeri'ye doğru gönderdi ve yazdı. Ben sana salih birisini Abdurrahman bin Salih Şükran'ı gönderiyorum. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in azat ettiği köleydi. Onu gönderiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evinde onun babasının durumu neyse sen ona bakarak buna muamele yap. Bu öyle bir makam idi ki İslam kölelere dahi saygı verdiydi. Yalnız onları serbest bırakmakla kalmayıp onların evlatlarına dahi saygı gösteriyorlardı. Bir rivayet vardır. Hazreti Şükran Medine'de yaşıyordu. Ve bir evi Basra şehrindeydi. Hazreti Ömer'in hilafet devrinde vefat etti. Başka zikri Hazreti Malik bin Dukşam'ın zikri vardır. Bunun alakası Hazret kabilesinin ailesi Banu Ghanem'den Kâb bin Aus ile vardı. Bir kızı vardı. Rüya adlı. Ulemalar ihtilafları vardır. Hazret Malik bin Dakşam Beyt-i Ukba'da var mıydı yoksa yok muydu? İbni İshak ve Musa bin Ukba diyorlar ki Beyt-i Ukba'da vardı. Fakat her neyse bu ulemaların tartışması devam ediyor. Hazret Malik bin Dukşam Bedir gazvesine, Uhud ve Handek ve ondan sonraki bütün gazvelere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte ortak oldu. Katıldı. Süheyl bin Amr Kureyş'in büyük ve saygı değer liderlerinden idi. Bedir Savaşı'ndan müşrikler tarafından katıldı. Malik bin Dukşam onu esir aldı. Rivayet vardır. Amir bin Saad kendi babası Hazreti Saad bin Abi Vakas'tan rivayet eder. Ben Bedir gazvesi günü Süheyl bin Amr'a ok attım. Onun kanı aktı. Kan ile birlikte yürüdü. Ben baktım ki Malik bin Dukşam onu başından yakaladıydı. Dedim ki bu benim esirimdir. Ben ona ok attıydım. Fakat Hazret Malik dedi ki bu benim esirimdir. Ben onu yakaladım. Sonra her ikisi Süheyl ile birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Süheyl'i aldı o her ikisinden kendisi. Ve Ravha zamanında Süheyl Hazret Malik bin Dukşam'ın elinden çıktı. Hazret Malik insanla yüksek sesle onu aradı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zamanında dedi ki her kim onu alırsa öldürsün onu. Savaş için geldiydi. Müslümanlarla savaştıydı. Esir oldu. Oradan çıktı. Tekrar tehlike olabilirdi. Onun için emir verildi ki öldürülsün. Fakat onun hayatı Allah-u Teala vardı hayatı. Süheyl bin Amr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu buldu. Bulduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu öldürmedi. Eğer başka birisinin eline geçseydi o öldürseydi onu. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu buldu, kendisini öldürmedi. Bu örnektir. Ve Resulullah bir cevabı vardır zalimlere. Onlar suçluyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerini ki zulüm etti ve insanları öldürdü. Öldürülmeye değer birisini gördüğü zaman karar dahi verilmişti fakat kendisi onu öldürmedi. Bir rivayete göre Süheyl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı ağaçların altında kendisiyle görüştü. Emir verdi ve onun elleri bağlandı ve esir alındı. Sahih Buhari'de rivayet vardır. Hazret Utman bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in
Ansari sahabilerinden idi. Bedir'e katılmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve dedi ki ya Resulallah ben gözlerim tam görmüyor. Ben kavmime namaz kıldırıyorum. Yağmurda bir dere vardır. Dereden dolayı ben onların camine gelerek namaz kıldıramıyorum. Ya Resulallah ben istiyorum ki siz benim yanıma gelin ve benim evimde namaz kılın. Ve ben onu cami yapayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki inşallah ben geleceğim. Diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anhuma sabahleyin sabah olunca benim evime geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin istedi. Ben izin verdim. Kendisi eve girdiği zaman oturmadı ve dedi ki evinde nerede istiyorsan ki ben namaz kılayım. Ben arz ettim ki bir köşeye işaret ettim ve burada namaz kılmak istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz için orada durdu. Namaz kıldı. Allahu Ekber dedi ve biz dahi kalktık ve saf haline geldik. Resulullah 2 rekat namaz kıldırdı, sonra selam verdi. Ravi diyor ki biz kendisinin hazire ve et ve yemek ile hazırlanmış olan bir yemektir. Onu Resulullah'a sunduk. Kendisine durun lütfen dedik. Kendisi için hazırladıydık. Biz diyor ki evde mahallenin başka kimseleri dahi geldiler. Onlar toplanınca onlardan birisi diyen dedi ki Malik bin Dukşam nerededir? Onlardan birisi dedi ki o münafıktır. Allah ve Resulünü sevmiyor. Belki gelme işinden dolayı dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki öyle demeyin. Sen onu görmüyor musunuz? La ilahe illallah söylemiştir. Bundan sonra Allah-u Teala'nın rızasını istiyor. Diyen dedi ki Allah ve onun Resulü daha iyi biliyorlar. Sonra dedi ki biz onun dikkatini ve iyiliğini münafıklar için görüyoruz. Belki kalp hilminden dolayı istiyordu ki münafıklara tebliğ yapsın ve onları İslamiyet'e yaklaştırsın. Onun için sempati belki besliyordu. Onun için eshablar belki yanlış düşünüyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah-u Teala şüphesiz haram etmiştir ateşi. Her kim la ilahe illallah'ı kabul ettiyse yeter ki onun Allah-u Teala'nın rızasını istesin. Bu sözdeki ulemalara cevaptır. Onlar kafirlik fetvasını hemen veriyorlar ve özellikle Ahmedilere bununla alakalı olarak zulüm edenlerdir onlar. Bu sözde ulemaların kendi fetvaları dahi Müslümanların emniyetini yok ettiler. Barışını yok ettiler. Pakistan'da çok Labbek ya Resulullah hareketi vardır. Naralar atıyorlar. Fakat Labbek ya Resulullah budur ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sesi buydu. Her kim la ilahe illallah derse ona dahi demeyiniz ki bu Müslüman değil. Allah-u Teala ona ateş haram yapmıştır. Eğer Allah-u Teala'nın rızasını diyerek böyle diyorsa bunlar diyorlar ki hayır. Siz Allah-u Teala'nın rızasına göre demiyorsun la ilahe illallah. Kalplerin durumu böyledir ki Allah ve Resulünden daha iyi bilenlerdir. Allah-u Teala bunlardan milleti korusun. Başka bir rivayet vardır. Hazret Utban bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Hazret Malik bin Dukşam münafıktır. Bunun üzerine Resulullah dedi ki o la ilahe illallah'ın şehadetini vermiyor mu? Dedi ki evet neden olmasın fakat onun şehadeti yoktur. Resulullah sordu namaz kılmıyor mu? O dedi ki neden? Fakat onun namazı bir namaz değil. Belki onlarda dahi bugünkü bazı mollalar gibi sert kimseler vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu insanlardır ki bunlar hakkında bana kendisi tarafından bir düşünce ileri sürmeyi yasak etmiştir. Kalplerin durumunu yalnız Allah bilir.
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasak etti. Fakat bu ulemaların elinde bir senet vardır. Diploma vardır ki Allah adına hangi zulüm yaparlarsa yapsınlar ve özellikle Pakistan'daki ulemalar. Hazreti Enes bin Malik rivayet eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne Hazreti Malik bin Dukşam'a küfredildi. Resulullah dedi ki La tasubbu ashabi, benim dostlarıma küfür etmeyin, sövmeyiniz. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk gazvesinden geri dönerken Medine'den biraz mesafede bir yerde ikamet etti. Mescid-i Zirar hakkında vahiy indi kendisine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Malik bin Dukşam ve Hazreti Rızvan bin Adi'yi çağırdı ve Mescid-i Zirar'a gidin dedi. Hazreti Malik bin Dukşam ve Hazreti Rızvan bin Adi hemen Banu Kalim kabilesine ulaştılar. Hazreti Malik bin Dukşam'ın kabilesiydi. Hazreti Malik bin Dukşam Hazreti Utban'a dedi ki bana biraz mühlet ver ki evden ateş getireyim. Evden hurma ateş getirdi ve ondan sonra gittiler akşam ve yatsıya giderek o yere ulaştılar ve onu ateşe verdiler ve yerle bir ettiler. Bazı kimseler hatadan dolayı hesaplar hakkında biz kötü hüzanda bulunamıyoruz. Öyle düşünce vardır ki bu yanlış bir yola girmişlerdir. Öyle ki onlara münafık dahi denildi. Fakat bunlar daha sonra münafıkların merkezini yok edenler oldular. Onun sona erdirenler oldular. Allah-u Teala'nın emrine göre Allah-u Teala bu hesapların derecelerini yükseltmeye devam etsin ve bize dahi kendimizi muhasebe etmemizi nasip eylesin. Allah-u Teala'nın buyrukları nedir ve nereye kadar biz onları tamamlıyoruz. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله